Hmaisabik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu bantukin caan ṭha ka hmuh tikah hin, a hmaisabik ah hin Pathian a min ka thangṭhat i, cun kan church chairman Pu Robert Suinol cung zongah hin lunglawmnak tampi ka ngei timi zong kha chim ka duh. Cu lawng si loin kan Khrihfabu pulpit committee cung zongah hin kai lawm tuk. Hika i a rami zumtu u le nau nan dihlak cung zongah hin pumpak cio Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi hi ka thlacamnak a si ko. Thla ka van cam ta lai. Dawtnak in a khatmi vancung khua ummi ka Pa, a hmaisabik ah na min kan thangṭhat. Hika ka dir tikah hin nangmah nih na theih ko ka Pa. Ka chim dingmi hin nangmah nih ka chimpiak law, nangmah caah cun na biakka khatte hmanh hi hika i a rami na fale vialte hna caah hin damnak a si. Na biakka khatte hmanh nih hin kan luatnak a si i, kan hnangamnak zong hi a si i, nangmah nih kan dihlak cungah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah thihnak in a tho ṭhanmi a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah kan hal kan Pa Pathian. Pa Sui nih khin caan a van ka pek tikah hin caan hi ka ngei ngai. Ni 20 dengmang khi si caan khi. Keimah pumpak zong khin timhlamhnak khi tampi ka ngei ve. Asinain khin chim ka duhmi hi an tam ngai. Asinain ka van chim taktak tikah hin ka chim kho thei hnga maw? Keimah hmanh hi ka thei tuk lo. Pa Sui nih khin cun, "U Ceu, phung na kan chim ah hin aw, khi tawi tuk le kha ruangah khin saupi in kan chim ko," a ka ti. Ṭha ti khin a ka cah. Le keimah zong atu hi, a tlawm bik ah hin minute 30 hi cu kai zuam ko lai i, le si khawh chungin chim ka van i zuam ve ko lai. Tutan kai thimmi Baibal cang ka van rel lai. Luka ngan 2:14 hi si pakhatnak ah. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Rom a ngan 5, 9 khi ka van rel ṭhan lai i. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun, zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Hika chim ka duhmi te dolh ka van duh. Kannih cu Pathian ral kan rak si te. Sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah kan ser. Baibal kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Keimah hi tanghra ka rak si lio ah hin, Saya Mya Than Tint kan timi Kawlram i minthang caṭialtu pa nih a rak ṭialmi cauk War and Peace timi khi Sin Nyin Chan Yi ti khin a rak ṭial i a rak lehmi ka si i, kha a rak lehmi cauk khi tanghra ka rak cawn lio ah khin ka rak rel. Kha lio ah khin kei hi keimah a ka cawmtu ka nu Daw Khin Tang Wi i a ṭapa ပူးပေါင်းစစ်ဆင်ရေး လေထီးသင်တန်းကျောင်း an ti, maka khin စာကြည့်တိုက် nganpi pakhat a um i, maka khin ka rak relmi kha si i, kha lio ah khin cun kha War and Peace timi cauk kha a tuai, khi a volume khin cun 12 a si i, a chah ngaingaimi a si i, kha cauk kha Tolstoy nih khin a rak ṭial lio ah hin kum 6 a rau i, Saya Mya Thant nih bata a pian tikah hin, translate a tuah tikah hin, kum 1 le thla 4 a rau. Maka kha mindset keimah ka rak um lio ah hin, Saya Mya Thant le a hawile kha an ra i, amah kha ṭha tein ka hal. Kum zeizat na rau tiah ka rak hal i, amah nih khin kum 1 le thla 4 ka rau tiah a rak ka chimmi ka si. I Tolstoy hi kha lio ah khin cun, tanghra ka rak si lio ah khin cun, ka rak rel tikah hin, amah i a ruahnak, ka holh cun, amah i သူ့ရဲ့လောကအမြင် kan ti lai cu, သူ့ရဲ့လောကအမြင် a philosophy kha, kha lio khin cun keimah nih khin ka tlai kho lo. Tolstoy nih hin zei ko hi dah, zei bantuk daihnak ko hi dah a rak kawl timi kha a cauk chungah khin ka kawl tikah khin keimah nih khin ka rak i fiang lo. Zei bantuk daihnak ko hi dah a si hnga ti kha ka fiang lo. Zeiruang dah si tiah cun Tolstoy hi vawleicung in minthang cem a si ko nate khin, anih hi amah i a ngeih a chia in lungdaihnak kha a rak kawl. Ei le dinnak zongin lungdaihnak kha a rak kawl. Mi harsa bawmhnak timi zong kha a si khawh chungin ai zuam i, mi harsa hna caah sianginn hei ti bantuk sak zong kha biatak tein ai timmi si. I asinain amah pumpak i lungdaihnak taktak kha a hmu kho lo. Cu tikah khin a nupi he khin mi sinah mu, Mirang ah khin cun public ti khin a ṭial le khakha ka fanu Lily Par Tha kha ka hal le, nunu, mi hihi ziah mi sinah, mipi sinah a chimmi a si lo maw tiah ka hal tikah khin, ziah mah le nupi, mah le pasal le nupi karlak i ka nupi sinah kei ka it ti lai lo ti tiang hna i pum le mah le mah i hrem mu. Chim duhmi cu lungdaihnak a hmuh khawh lo tikah, hnangamnak a hmuh khawh lo tikah, khati nupi he i ṭhen i, nupi he i pi lo khin um hmanh hi a ṭha deuh hnga maw ti khua a ruat caah a chimmi kha si. Ka fanu te nih, ka pa hi cu keimah si hnga maw tiah keimah khi ka khuaruahhar i ka halmi kha si. Amah nih khin cun, mi hi cu a si kho men ko, a ka ti. I a va zei khawm si ah, lungdaihnak a kawl tikah khin khati i nupi he i lo tiang khin ai sum. Asinain mipi sin i khati i ka nupi he ka it ti lai lo tiah တရားဝင် in a rak chimmi hmanh kha ai sum kho lo i, caṭialtu Philip Yancey hi nan theih lai tiah ka zumh ngai. Anih hi Khrihfabu lei i ca ṭial ngaimi si. Christianity magazine ah khin anih hi editor chok a rak ṭuanmi si. Hi pa nih a timi cu, amah i ningzahnak tu kha a phorh lengmang e, a ti. Chim duhmi cu ai sum khawh lo ruangah khin a ti. Tolstoy hi amah te khin lo ai tuah i, chim duhmi cu lei a thluang i, anih ka philh sualmi te um i, kha chan lio i anmah Russia ram ah hin hmumat a nuai kan timi siangpahrang khi phun khin a kalmi an si i, mirum taktak a si i, Kawl cun mission ya simpi khi si. Kawl cun kan van chim ṭhan ko lai, ကြီးကြီးတဲ့ ချမ်းသာသော, a rum in a rum taktakmi khi si. Khitluk ih a rummi pa cu amah ih a ngeihchiah vialte kha a kaltak ih amah tein lei a thuang ih amah te khin facang a cing ih khuaruahtu a si cu. Amah te khin rawl ai chum ih amah te khin inn hni le puan khi ai tah ih hnipuan kha ai ṭhit ih ai hruk. Amah te khin keden kha ai ser ih cutluk cun ka holh cun khi pum le pum mah le mah kha i hrem in vawlei cungah hin daihnak hi a um hnga maw tiah a rak kawk. Philip Yancey nih a chimmi cu a hmu kho lo e a ti. Zeiruangah dah a hmuh khawh lo? Paul nih a kan cawnpiakmi pakhat cu Korin cakuat a ngan 10 cungah khin kan hmuh lai ih 12 ah khin si rua ka ti. Mah ah khin nanmah nih nan rel lengmangmi si lai. Paul nih a kan cawnpiakmi cu harsatnak ka ton tikah hin a ti. Sungzatlaknak, puicim sungzatlaknak ka ton tikah hin a ti. Kei cu kai lawm ti. Kai lawm bo ti. Khuaruahnak a si. Sungzatlaknak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak he kan ton cuahmah lio nai ih kai lawm ko ti cu khuaruahhar ngai si. Minung sinak mit in cun hi pa hi a thluak man hlo hlah maw, mihrut ra maw a si, hei ti ding tiang khi a um ko hnga. Asinain Paul nih cun a ti ko, kai lawm a ti. Filipi thawng chung ih a tlak lio nan rel ciomi si lai. Silas te thawng an tlak lio ah khin zeitin a tlak? Angki lopi khin an hrem, an hren, an hrem kan ti lai, an hren maw si cu. Fak tuk in ti thi he hnai he a ciahmi si. A thi dengmi si. Thi he hnai he a ciah cuahmah liopi ah khin a chimmi bia pakhat a um. Ca a kuatmi ah cun, keimah caah hin a ti, thawng chungin ka luatnak hnga, Silas le keimah caah hin hi thawng chung le hi bantuk hremnak kan tuar cuahmahmi chungah hin luatnak ka hmuh khawhnak ah thla ka campiak ti, kaa khat hmanh a chim. Kaa khat hmanh a chim lo. A chimmi cu zei a si? A nungmi Khrih a thawngṭha hi, a ti. Thihnak in a tho ṭhanmi Khrih a thawngṭha hi mi kip sinah, a ti. Amah nih cun, hi nakin, hi nakin ka chim khawh deuhnak hnga thla ka campiak ti cu. Khuaruahhar. Paul nih a hmuhmi zei ruangah dah hi bantukin ngaihchiatnak, harsatnak, tuk le velhnak a in tuar cuahmah liopi ih kai lawm ko a timi hi zei ruang dah si hnga? A ruang pakhat ti lawng um lai tiah ka ruah. Hi bantuk harsatnak a ton cuahmah lio le hi bantuk nganfahnak, mitthli tlaknak a in cuahmah liopi ah hin amah nih amah a rak dawtmi Khrih ih a dawtnak kha kha hlan vialte nakin le kha hlan vialte nakin thukpi le kau ngai khin, fiang tuk khin a rak i theih tuk caah khin hi bantuk harsatnak, teminnak hna khi a ṭam in a ṭam i a hal, tihal in a hal mi kha a si. Kannih cu harsatnak te kan ton tikah, harsatnak te kan ton tikah khin Pathian a um ti lo maw? Khoika hme Pathian a um? Kan zai cang. Pathian kan sinah a um ko timi kan thei ko. Leo Tolstoy nih a kawlmi daihnak cu vawlei lei in a rami phundang in kan chim si ahcun external peace kha si le a lenglei a rami daihnak kha a kawlmi kha si. Khrih nih, Paul nih a hmuhmi daihnak, Paul nih a kawlmi daihnak cu internal peace, chunglei i a rami daihnak, hnangamnak kha si. Khrih in a rami Thiang Thlarau nih na chungah, ka chungah a kan pekmi si. Khi bantuk daihnak taktak khi nihin ni ah kan ngei maw? Bawi Jesuh Khrih vawlei a ratnak khi zeidangpi si lai lo. Zeidangpi si lai. Nangmah kha nunnak pe ding. Nangmah le keimah ca rami si. Martin Luther hi nan thei cio lai tiah ka zuah. Tang 10 ka rak si lio, sorry, tang 6, tang 7 ka rak si lio hmanh ah hin Martin Luther a kong hi kanmah ka holh in cun tamai kan ti i world history a kan cawnpiaknak ah khin anih hi Protestant a rak dirhtu reformer a si ti kha a kan cawnpiak. Hika hin Martin Luther nih hin Khrihfabu hi a remh kan ti lai cu. Hihi nan theih cio bantukin revolution a si lo. Reform a si ti kha kan theih. A rawk tuk cangmi Khrihfa nun vialte kha lamkaltu hna chan in a rak i thawkmi, lamkaltu hna chan bantuk i a ummi Khrihfa nun, Thiang Thlarau i cawlcanghnak, ai phuannak, nunnak vialte kha a thar in kir ṭhan dingin Martin Luther nih a rak i timmi a si. Martin Luther hi vawlei lei in sihni si ding hin MA degree tiang a kaimi si. A university in an khua a nu le pa sinah a rak kir i kha a kir tlawmpal in amah i a university ah khin sihni ṭuan ding, sok ding khin ai timi a kal ṭhan, a kir ṭhan. Kha a kir lio ah khin lampi ah khin ṭek nih a tlak hnawh hna i kha ṭek nih a tlakmi ah khin anih kha a tlu i a pawng i a hawipa kha a thi. A lau tuk i, ziah minung hi hmakhatte ah pei thih khawh a si ko hi, tiah a ti. A lau tuk hringhran i hitin cun ka si kho ti lai lo a ti i Khrihfabu phungki kan ti lai cu. Makha lio ah khin cun RC sianginn lawng khi a rak ummi kha si. Kha RC sianginn ah khin kai ai ti. Kha sianginn ah khin a va kai tikah kum 8 chung hi hnangamnak a hmu kho lo. Kum 8 chung hi a zei ruangah dah maka kha Bible sianginn thengtheng ah cun a va kai? Zei ruangah dah maka kha RC phungki si ding cun a vai i tim hnga timi kha biahalnak an tuah tikah amah nih hin hnangamnak ka hmu kho hnga maw tiah Bible sianginn a kaimi le kha RC phungki a rak ṭuannak kha a si. A kawl lengmang i ka khin anih hi a umnak Bible sianginn hi Augustinian Bible sianginn ti si i a min a thang ngaimi makha chan lio ah khin Rome khua i a min thang ngaimi, Germany khua i a min thang ngaimi kha si. Kha sianginn ah khin a kai tikah anih hi nikhat ah hin Janse nih a chimmi ahcun ni riat chung, sorry, ni khat ah hin nai 8 hi amah ih a sualnak nizan ih zei bantuk dah nizan ah khin ka rak sual timi kha a sualnak kha ai check. Kannih cu kan i check bal lo cu mu. Kannih cu i check awk men kan thei lo cu mu. Ka hin bia tlawmpal te van pial ta ka duhmi cu Martin Luther hi ka uar ngai ko. Asinain uar lo ngaimi pakhat cu anih hi Peasant War timi maka lio ah khin ti kan ti lai, lo thlotu hna ih ti kan ti lai khi ralthawhnak a rak um lio ah hin lo thlotu hna lei ah khin ṭan lo khin uktu acozah lei ah khin fak tuk in a rak ṭang. A ruang cu ka thei lo nakin hi war, zei kan ti lai, hiti Peasant War a rak thawhnak a ruang cu lo thlotu hna, masifak hna cungah khin acozah nih khin check kha tam tuk an rak ko tikah an celh lo tuk ruangah khin hiti ral an rak thawhnak a si. Cun a pahnihnak Martin Luther ka uar lomi pakhat cu anih hi anti-Semitic timi Jew miphun pawl dohnak a tuahmi ka duh. A hrinthar ka ti ah hin cun Jew miphun hi a ṭanh tukmi si. Asinatein a thih lai te ah khin a ṭialmi cauk The Jew and Their Lie timi cauk a rak ṭial. Cauk tante si. Maka a chimmi cu anmah hi a ti. Hi hna hi a ti. Rulfa an si, mi hrokhrawl an si, Jesuh Khrih a thattu an si. Cucaah cun hi hna hi an ngeih an chiah vialte, an sui ngun vialte kha nan chuh dih hna lai ih anmah hi nan hren dih hna lai, tiah a rak ṭialmi khuaruahhar ngai si. Doctor John Hickey nih cun a doh ngai. A cauk fak nawn khin nan kan rel piak ahcun mu, John Hickey te pawl nih cun an ti. Hiti a rak doh lio ah hin amah nih atu amah hnupi ih German ram ih nan theih ciomi si cu Hitler. Kha Hitler nih khin zeitindah a tuah? Hi Martin Luther theology hi a uar tuk. Aa tlaih. Zeiruang na si ti cun makha lio ah khin German ram ah khin German miphun nih khin sipuai vialte kha control an tuah dih. A dang anmah German citizen pawl kha cu an sifak tuk cang. Khakha amah nih khin a hmuh tikah anih zong hei chim ko ahcun Hitler zong cu a ngakchia lio tiang in nu le pa ngei lomi, panchan ṭukṭak ah khin a it ih khua caan a hmangmi kha a si ih phundang chim ahcun milo lak a rak si. Asinatein hi pa Hitler nih hin Martin Luther ih a theology a tlaih ih Jew miphun hna kha fak tuk in a rak hrem hna a si. Hi ruangah hin Martin Luther hi ka uar lonak a si. Asinain Martin Luther ka uarnak le ka duh biknak cu Pathian hi thihthih nunnun ih a kawlmi a si. Thihthih nunnun ih a kawlmi a si. Rawl ul thlacamnak in nichiar tlaw tuah lengmangmi, amah a pum ai hrem ih Pathian duhnak a kawlmi a si. Nikhat ah hin a sayapa sinah hin, a sayapa min zong kha hin ka ṭial ko nain a sau tuk lo mu. Kha ka van chim ti lai lo. A sayapa sinah hin voikhat lebang cu nikhat ah hin Vui 20, nikhat ah maw, vui 20. Amah ih a sualnak kha vaiphuang ai phuang, a chungah khin a um cu. Sualnak a tuah lo nate khin a chungah khin sualnak kha a van ih hmuh ṭhan lengmang tikah khin a celh lo ih, "Sayapa, hitin ka van chim lai," ti. Luther hitin cun a si kho ti lai lo ka tuah. Cucaah cun nang hi Wheaton University ah na ṭhial hau, ti. Mah kha an ṭhial. Kha an ṭhial tikah, amah nih khin kha an ṭhial tikah khin, a hlan ih kha lio ih an rak hmanmi, German ram ih an rak hmanmi, kha lio chan ah khin cun Bible cauk khi Vulgate timi Saint Jerome nih khin a rak lehmi Bible ca pakhat lawng an rak ngei. Kha Bible ca kha amah nih khin a tlaih ih a rak cawnpiakmi hna kha a si. Kan theih dingmi cu Martin Luther hi Hebrew, Greek special cawn ciami si ti kha kan theih hau. Le amah hi khati Wheaton University ca a chimh lio ah khin, anih mah ah khin a cawn lio ah khin amah kha doctor an pek. Le doctor an pek ih kha ca a chimh lio hna ah khin, ca a chimh bu lio zong ah khin Pathian kha a kawl cuahmah lengmangmi kha si. Pathian kha a au cuah lengmangmi kha si. Asinain lungdaihnak taktak a hmu kho lo. Le mah ah khin voikhat cu meditation a tuah. Zeidah a si tiah cun Rom a ngan 1 a hme 17. Rom a ngan 1 a hme 17. Mah kha chun zan in a ti. Chun le zan. Mah kha a ruat lengmang. Hitin ai chawk, hitin a um lengmang ih mah kha chun zan in a ruat. Le a donghnak ah khin Bawipa nih khin thluachuahnak a pek, vision pakhat a pek. Cucu a thinlung ah khin zeitindah a hmuh tiah cun Greek Bible kha rel a thinlung ah khin a rak um. A si ahcun Greek Bible kha ti a kawl ih Greek Bible kha a van zoh tikah mah ka ih Greek Bible ih a hmanmi biafang le Vulgate Bible ih a hmanmi biafang kha a dangpi si cang. Zeitindah a si ti si ahcun Vulgate ih a hmanmi mi ka hin amah nih righteous a ti. Righteous God a ti hi kha Pathian cu a dingfelmi Pathian a si timi te kha a zoh tikah amah nih khin dingfel ai zuam pengmi kha si. Vulgate ih Bible nih a lehpiakmi kha righteousness ti hi a sullam taktak cu zeitindah a si ti si ahcun make righteous kha si. Kawl in kan chim si ahcun, ဖြောင့်မတ်အောင် လုပ်ခိုင်းသည်, ding tein tuahter. Mu, ding tein, ding tein, fel tein, hmaan tein na um peng lai, na ding, na tuah lai, ti kha si. Kawl ahcun atu kan chimmi လုပ်ခိုင်းသည် mah kha si. Asinain hika hi Greek Bible nih a chimmi cu zeidah a si tiah cun, Greek Bible nih a chimmi cu an tuahpiak cangmi, tuahpiak cangmi, tuahpiak cangmi ah khin a si. Tuahpiak cangmi kha, tuahpiak cangmi kha nangmah nih khin Pathian nih nangmah kha Jesuh Khrih in an tuahpiak cangmi kha nangmah nih i lak ti kha si ti. A sullam cu mu. Mah ti khin a si ti. Chim duhmi cu amah righteous kha si loin Pathian nih hin Jesuh Khrih thawngin kanmah kha righteous a kan pek timi kha si. Ka chimmi nan ka fiang maw fiang lo dah ka thei lo. Ka van i ṭialmi te um le ka van ṭial piak ter lai. Laiholh khin a leh kai har pah ngai ka keimah zong thei tuk lon lo i. si i, na thei ko i, tu kha chim duhmi cu Pathian nih Jesuh Khrih in a kan pekmi daihnak, a kan pekmi righteousness kha kanmah ah khin tuahnak khin si lo khin a tuah ciami kha kanmah kha Pathian nih a kan hmuhnak a si. Ka chimmi na ka fiang maw fiang lo dah? Maka kha Paul nih khin, Martin Luther nih khin amah nih a chim te kha hi ṭialmi kha si. Kan Bible ah khin cun a dang in um ko lai. I kha a van hmuh tikah khin a lung kha a pem. Zia Pathian nih hin a ti, amah nih chim tu. Zia Pathian nih hin zeihmanh hi a ka hal ti lo hi te. Phaya takhin ka chano ku bama matawng su ro bu a ti. Pathian nih keimah hi zeihmanh hi a ka hal ti lo hi te, zia ka luat cang hi te, tiah a ti. Amah nih a chim cu, hi ni thawk khin a ti. Ka hmai ah hin a ti, a chimnak ah cun vancung pennak pi khi ka va hmu ko e, a khuaruah. Voikhat ah ka bia kha sau pah ma sau lai, hei thei lo mu. Pa Sui nih khin saupi chim a ka ti ko le. Ka chim tlawm khi ka lung kha a can can ah khin ka philh tawn le. Kha ruangah khin ka ngaithiam lo mu. 1988 lio ah khin Washington kan timi atu American ram mu, Washington ah khin bank cici a rak ṭuanmi pakhat nu te a um. A min kha ka van philh le tu kha. Le amah hi, te kan ti lai, zingka ah hin Patricia si a min ah. Amah hi zingka te ah hin maka kha a tho i a fale kha ṭha te khin rawl a pek hna, hnipuan a thar te a hruk aih ter hna i amah zong kha tlawmpal ah khin cooking kha a zu. Cooking kha a zu i tlawmpal ah a fale kha puan an zarnak hri kha ai lak i an hngawng kha a reh hna. An thi. Le palik pawl an rat tikah khin amah nih a chimmi cu, ka fale hi thah ka timhmi an si lo, a ti. Mah khin hi ca hi Lance Burrows an timi correspondent, Time magazine nih a rak ṭialmi pa nih a rak ṭialmi si. Kha a ca, kha essay kan ti ko lai cu, article kan ti lai maw? Kha article ah khin a ṭialmi a si i amah nih biahalnak a tuahmi cu Patricia maw a palh, asiloah ritnak sii a simi Muyise kan ti lai maw? Ritnak sii hai hi maw a palh, asiloah ahodah a palh timi kha biahalnak a kan tuah. Lance Burrows nih khin a timi cu, a si ahcun a ti, hi cooking a cingtu, lothlotu hna an sualnak maw si? Asiloah Colombia in a ra tawn cu mu hihi. Colombia i lothlo misifak hna i an sualnak ruangah maw hihi a fale tiangtiang thah ding tiang hi a si hnga tiah biahalnak a tuah. Zeitin dah khua nan ruah cio ka thei. Patricia nih hin a family lai ah maw, a society, anmah i an society, luhmuh i, sipuai i, na ngai i ti bantuk ah khin maw, hnangamnak le lungdaihnak ah a hmu kho ti lo. Amah nih a hmu kho ti lo. Kha a hmu kho lo tikah khin, kha lungdaihnak hmuhnak dingah khin a zaam. A pum in a zaam khawh lo tikah A chunglei in a zam, a thluak in a zam, a ruahnak chungin a zam. Kha a zam tikah khin zeidah a va hmuh? Cooking a si. Tolstoy a si zongah, Martin Luther a si zongah, hi Petrarca a si zongah, a hmasa ahcun a zammi dawk an rak si cio ko cu. A si ahcun kan vawlei ah hin teh daihnak taktak hi um ti hnga lo maw? Kan vawlei ah hin daihnak um taktak ti lo maw? Atu kan van relmi Bible Luka ngan 2:18 ah khin, a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak um ko seh ti. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh a ti. Hi vanmi hna nih hin hi vawlei ah hin remnak um ko seh a ti. Isaiah a ngan 9:6 chungah cun Bawi Jesuh kha daihnak bawi a si a ti. Cucaah cun vawleicung hi Bible i mifim tampi nih hin Bawi Jesuh hi vawlei a ratnak hi zeidang a si lo. Daihnak sertu dingah pei hi vawlei a rat ko cu. Mi phun khat le phun khat, ram khat le ram khat, innchungkhar khal pakhat le pakhat i rem khitkhat tein dawtnak a liannak hnga a ratmi pi si ko cu, tiah an ti. A si tak hnga maw? Nini kan vawlei a boruak hi nan hmuh ko. Kan ram hna cu atu hi Siabik nih a kan chimh bantuk, kan chairman nih atu a van kan chimh bantuk, kan ram hna cu mitthli he a luang thluahmah. Lungfak in, lungkuai in an um cuahmah lio a si. Nini Ukraine, Russia ram hna hi zoh hmanh. Mataya taphin, a taya lo ngai in. Miphun vialte a hrem dih hna timi hi van zoh tuah law. Pathian hi daihnak bawi, Jesuh Khrih hi daihnak bawi a si tiah kan ti kho hnga maw? Har ngai mi tu a si cu. Na ti kho hnga maw? Kan ti kho hnga maw? Jesuh Khrih vawlei a ratnak khi ram khat le ram khat, miphun khat le phun khat karlak i a rak ummi i ralnak vialte kha daihter dingah hin a ra tiah hin kan ruat maw? Kan zumh ko rih maw? Paul nih cun Jesuh Khrih a ratnak hi miphun khat le khat lakah remnak, hi vawlei ah daihnak um ko seh a timi hi Bawi Jesuh nih a chimmi pakhat a ummi atu ka van ruat ṭhanmi pakhat cu Matthai a ngan 10:34 ah khin a si. Marka chungah khin a chimmi cu, oh, sorry. Ka lawm tuk. Marka chung i a chimmi cu ka van rel ta lai mu. Oh, sorry. Matthai si ko. Amah nih chimmi cu, hi vawlei ah hin Daihnak ser awkah ka ra lo ti. Vainam tlunter awkah ka ra ti. Makate kha rel ka duh le si. 34, 36 ah khan a um i, kan rel ta lai. Vawlei cungah daihnak tlunter awkah a ra tiah ka ruat hlah uh. Daihnak tlunter awkah ka rat ṭung lo. Vainam tlunter awk tu ahcun pei ka rat ko cu. Ka ratnak chan cu ti. Ka ratnak chan cu a ti, ṭha te ngai. Fale hna le pale hna dohter awkah, fanule hna le nule hna dohter awkah a si, a ti. Ha, khuaruahhar ngai si. Innchungkhar, ai dawt cikcekmi, ai rem cikcekmi innchungkhar. Kha chungkhar hna hmanh kha i rem ding, i rem chin ding le i daw chin ding in cawnpiak ding hmanh a simi kha. Cuti si lo pi khin an karlak ah ral thawhter ding ka ra van ti cu khuaruahhar ngai si. A si ahcun Bawi Jesuh nih hin hi vawlei a ratnak hi zeidah a si? Bawi Jesuh hi vawlei a ratnak hi kan theih sak maw? Kannih nih cun aw, caan caan ah hin Christmas khi a ngakchia a chuak le kan ti. Kan fa kan nau le hna nih khin kharsing ah an ra le, aw, hi inn ah hin aw, ngakchia hi chuak ve cang seh. Ngakchia hi kum chiar te kan chuahter lengmang. Paul nih cun zeitin a ti? A hlan ah cun a ti. A yin dong a rawh. Khrih dawk u nga di ti. Sati pekri a miu, sati pekri a ti seh in ka theih ti. Asinain a khu rawh ti. Khrih dawk u sati pekri pikin mati mahmat ti hmat chin a thlim a si. A chim duhmi cu Bawi Jesuh kha ti, vawlei cungah khin a ti, a rak nun lio ah khin ka mit in ka hmu lo nain, ka nakhaw in ka theih a si nain, ka mit in ka hmu lo nain, a kedil hmet te ka tong bal lo na te khin ka zeihmanh poi lo ti. Zeiruangah ka zeihmanh poi lo ti? Thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih kha ka ngeih cang caah ka zeihmanh poi lo ti. Nihin ah kannih nih khin taksa i a nungmi amah kha kan mitthlam ah a cuan peng ahcun siasal a biami kan si lai. Moses a ruakpi kha Pathian nih khin Israel mi nih an biak sual lai ti a thinphang a hloh bak. Paul nih cun zei a ti? Pathian dawtnak a rak theih hlan ah hin Rom a ngan 7 chungah khin a rak ṭialmi cu a pumsa kha amah le amah a zoh. A chung le kha amah le a zoh. Aw, ka chungah hin a ti, a ṭhami pakhat hmanh um lo ti. Ka chungah hin aw, a ṭhami pakhat hmanh um lo ti. Tuah ka duhmi thil ṭha kha ka tuah kho lo a ti. Paul nih cun mu, Paul chim dingah ka hawl ahcun nga di nyu nyin tu ba rega. Aw, keimah hi milungre thei ka si dah. Hi tluk i lungre theihnak chungin aho nih dah a ka khamh lai? Ka pi si cu. Kannih cu kan dai tuk. Kan lungai Bawipa kan kawl lo cu. Khi takte si. Khi kan hna ngam. Kan hna ngam ning hi khuaruahhar si. Thaizing kiptu ah a thi kho lo ding in van ruah cu. Van i ruat tuah hmanh. A ching ma yui si. Ching ma yui si. Kawl ah khin an chimmi cu santaw le kuitaw le masang khin. Santaw le makui khin. Minute second in an thi cu. A thi kho. Nihin ah kan ram hi a thi cuahmah. Nangmah le keimah zong hi kan thi ve te lai. Kan chungah hin Khrih kan thei maw? Ka chim lengmang. Rom a ngan 8 chungah Khrih thlarau ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Na chungah hin Khrih a um taktak maw? Khrih Thlarau a um taktak maw? Na theih hau. Nangmah le nangmah men na theih lo ahcun na ngei lo si ko. Kei cu pupun ling ka chim. Pupun ling ka chim. Nangmah le nangmah men Khrih Thlarau ka ngei lo na ti ahcun na ngei lo si ko. A si ahcun ka zum ko cu teh. An zum cio ko. Voikhat ke makha ruangah pei Jesuh Khrih nih chim cu. Ziah Bawipa nangmah min in khuachia zong kan ṭawl i nangmah min in mi zong kan damter hna i an ti. Bawi Jesuh nih khin a leh ko hna. Kan thei hna lo ti. Zeitik hmanh ah nanmah cu kan thei bal hna lo. Ka ti te hna lai a ti. Kha ni a phak tikah a ti. Chunglei thlarau kan ngei hau. Bawi Jesuh nih hin hi vawlei ka ratnak hi, hi vawlei remter awkah, daihter awkah ka ra a ti lo. Zeiruangah? Hi vawlei cu Satan nih a ukmi ram pei si cu. Cucaah cu Satan ram i a ummi nangmah na chungtu ah khin amah nih daihter a duh. Khakha pei si cu. Khakha pei Paul nih khin atu hi a kan chimmi kha si cu. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin a ti. Misual kan si, misual kan si, kan thi tiang kan sual peng ko lai kan chungah. Sualnak khi kaltak awk a ṭha lo. Hika hin tlawmpal te van chim ka duhmi a um. Khi ca ka relmi pakhat mu ka thlung ah a um. Kafka hi nan theih bal lai, nan thei tuk lem lai lo nain mu. Ka van chim ko lai. German miphun a si. Asinain anih hi Jew miphun taktak a si i, German holh a hmangmi Jew miphun si. Anih hi existentialist timi atu i ke an ruah ngaimi existentialism timi humanism ruahnak he a thokmi pa an rak ruah ngaimi si i, amah nih cauk pakhat a rak ṭial i a ṭialmi cu Trial ti si. I kha Trial cauk chungah khin a ṭialmi a zak main character pa hi Joseph K ti si. Hi Joseph K hi voikhat cu anih bank ah a ṭuanmi te si ti. Mi sawsawh te a si ti. Anih hi rian a ṭuan liopi ah hin thawngcawngtu pahnih kha an ra i amah kha an tlaih. An tlaih i an kalpi cuahmah. Thawng an thlak. Amah nih khin a timi cu, "Zei ruangah dah hme keimah hi nan ka tlaih he?" tiah a ti hna. Kha a tlaitu thawngcawngtu pahnih nih khin an let lo. Dai tein. Cuticun biaceih zung pakhat hnu pakhat, thawnginn pakhat hnu pakhat a ṭhial lengmang, an ṭhial lengmang i amah le amah kha a van i ruat cang. A hmet, a ngakchia lio tein atu tiang i sualnak a tuahmi vialte kha a van i ruat ṭhan. A van i ruat ṭhan i, "Hi sualnak ruangah maw hi thawng hi ka tlak? Hi sualnak ruangah maw hi bantukin keimah i tlaih le khi ka ton?" timi kha a van i ruat. A van i ruat ṭhan, amah le amah a van i ruat ṭhanmi cu, "Ah, hi sualnak tlasam cu a hme te ve si ko cu. Hi tiang tiang i thawng tlak ding ti tiang cu a si ṭung lo," tiah a van ti. Cutikah mah kha a lung ai cinat lo tuk ve i, "Ṭia tuci pawl kha ka hal hna lai," a ti. Ṭia tuci pawl a va hal hna. Anmah zong nih zeihmanh an let lo. Thawngcawng bawi kha a va hal i a let lo. Mah ticun amah le amah khua a ruah lio ah hin thawngcawng pakhat nih khin namte in a sawi thi. Kafka nih a chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun, nihin ni ah minung tampi cu ti, Sualnak khi kan zum lo, a ti. Biaceih kan si te dingmi thi hnu biaceih ka chim a si. Biaceih kan si te dingmi hi kan zum lo he, a ti. Kan kalnak paoh ah hin, a ti, khoika hmanh ah kan zam kho lai lo, ti. Kha kan sualnak kha kan chungah a ummi si tikah hin, a ti, Kafka nih chimnak a mu. Kan zam kho lai lo, a ti. Khoika kan tlik zongah a zianruang a hlan lio nangmah le keimah zong hi Halkha kan um, Thlantlang kan um. Atu ah American kan phan, Thlantlang kan um lio zongah kan thinlung a mak ka si ṭhiamṭhiam, kan sual zongah mak kan ṭhiamṭhiam, kan zam kho hlei lai lo. Khoika hmanh ah vawlei cungah zamnak um lo ti. Kha zamnak kan ngei lo. Khoika hmanh ah zamnak um lo. Kan zam kho hlei lai lo. Zam awk zong a ṭha lo. Cucaah cun kan ruah dingmi pakhat cu kannih hi teh, hi Joseph khi bantukin kan chungah a ummi sualnak hi maw kan thih ne ko lai? Ṭha ding an ruah. Bawi Jesuh hi vawlei a ratnak hi nangmah le keimah khamhtu ah a rami a si. Na chungah a ummi sualnak kha thenhpiak awkah a rami a si. Bawi Jesuh Khrih nih sualnak kong ah hin a cawnpiaknak pakhat hi hika hin, sau ko seh mu. Ka van chim thluahmah ko lai. Bawi Jesuh nih sualnak kong ah hin a kan cawnmi piakmi pakhat hi hika hin tlawmpal van chim ka duh. Amah nih hin Marka chungah khin, Marka a ngan 9:43. Ka van rel ta lai mu. Kan van rel ti lai lo, a sau lai caah. Marka chungin a chimmi cu, na mit nih ti, na mit nih sualnak an tuahter i, cu sualnak ruangah hin hell an tlaktermi a si ahcun, na mit kha khoih ko, a ti. Na ke nih khin sualnak an tuahter i, cu sualnak ruangah hell na tlak a si ahcun, na ke kha tan ko. Na kut zong nih khin sualnak an tuahter i, cu sualnak ruangah hell an tlaktermi a si ahcun, na kut kha tan ko, a ti. Ke loin, kut loin, mit pakhat he lawngin, mit loin vanram kai kha na caah ṭha deuh. Ke pahnih he, kut pahnih he, mit pahnih he, hell tlaknak cha cun mit lo, mit pakhat he, amah Baibal nih a timi cu, mit pakhat he lawng le kut lo le ke loin zungzal nunnak ah na um kha na caah ṭha deuh. Bawi Jesuh nih a chimmi cu zei a si? Minung kan chung i a ummi, kan piahtana, kan problem kha zeitindah kan phisin lai timi kha si. A lenglei i, a lenglei hin kut tennak in kha harsatnak, kha harsa he tlak lo taktak ding, kut tennak taktak in, ke tennak taktak in, mit khoihnak taktak in hell tlak lo a si ahcun phisin khawh a si ti. Phisin khawh a si ti Baibal ah a tel lo. Sinain kan ruah ve a haumi kha si. Bawi Jesuh nih hi bia hi zeiruangah a chim timi kha theihter kan duh tuk hna. Zeiruangah Bawi Jesuh nih hi bia hi a chim ti si ahcun, nangmah na chung i a ummi na thinlung i sualnak tu kha cu, na thinlung kha cu khi bantukin operation tuah i lak i hlonh khawh a si lo. Hlonh khawh a si lo. Phisin khawh a si lo ti. A zeitin na phisin kho lai lo a ti. Kafka nih chim bantukin na kalnak paoh ah na hnu in an dawi peng lai. A kan dawi peng lai. Kan zam kho lai lo. Khoika hmanh ah kan zam kho lai lo. Kha ruang i Paul nih khin a kan cawnpiakmi kha si. Tu i Rom ngan 5. Kannih cu, kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Khrih a hnan, kannih hi misual kan si ko rih lio kan caah a thi. Zeiruangah a thi? A thihnak hman nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chungin a kan luatter chinchin lai? Ha, ṭhat ning hi. Bawi Jesuh hi vawlei a ratnak hi, Bawi Jesuh hi vawlei a ratnak hi a cat cangmi kan thlarau le Pathian thlarau karlak i a ummi a cat cangmi kha, a cat cangmi kha peh ṭhan dingah khin a rami si. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat ko seh. Kha kha pei si cu. Bawi Jesuh Khrih hi vawlei a ratnak hi Pathian ral kan rak simi kha daihter awk tu a ra. Pathian le minung karlak i ral a rak simi daihter awk a rami si. Vawlei daihter awk a ka ra ti lo. Isaiah 35 donghnak lei ah ka van kal ta lai. Isaiah 35:8 ahcun, cuka ahcun lam nganpi pakhat a um lai, a ti. Mirang Bible ahcun highway ti khin a ṭial. Cuka ahcun highway lampi pakhat a um lai i, cu lam cu a thiang lomi ahohmanh an zul kho lai lo. Ahohmanh an zul kho lai lo ti. A min ah thiannak lam ti si lai ti. A thianghlimmi lam ti si lai ti. Hi lam cu misual mi hna an zul kho lai lo, a ti. A thiang lomi nih an zul kho lai lo ti. Asinain a ti, hi lam cu, hi lam a zawhmi hna sinah khin Bawi Jesuh Khrih cu, hika hin mu, Bawipa a ti caah, Bible i mifim nih cun hi Bawipa a timi hi Bawi Jesuh Khrih kha a chimmi si ti. Khrih feni an ti. Khrih feni a si ti. Bawi Jesuh cu hi lam a zulmi hna sin a kalmi a si ve caah a ti. Mihrut hmanh nih hi lam an kal ahcun an tlau bal lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah cu mihrut dakaw kan si cu, nangmah le keimah cu misual dakaw kan si cu, kan sual bu in dakaw Pathian Bawi Jesuh a kalnak lam, Bawi Jesuh nih kei cu innka ka si ti. Kei cu lam ka si a ti. Bawi Jesuh nih a kalnak lam a zul ahcun kanmah mihrut hmanh nih hin, kanmah misual hmanh nih hin, khoika kan kal hmanh ah hin kan pial ti lai lo. Hna a theimi kan um ahcun Bawipa nih thluachuahnak, nunnak in pe ko hna seh. Amen.